Nyob zoo na, uas hnub no tsis muaj dab tsi thiab tsis mas muaj ib co phooj ywg tuaj hauv no kuj coob coob thiab na yom, cov phooj ywg tshiab na. Ces kuv los xav los qhia ob peb lo lus rau cov phooj ywg tshiab ntawd tsam lawv ho tsis paub siv thiab. Ces no lawv ho muaj ib co nug nug hais tias kuj tsis paub siv thiab no yom, tab sis mas kev siv ces yeej siv yog li Facebook xwb, tab sis mas peb lub no tag nrho no ces nws muaj tag nrho yog tsib qho xev siv na, tsib qho page os. Facebook mas nws tsuas muaj qhov friend page no xwb yom. Facebook mas nws tsuas muaj qhov friend page no xwb na. Tab sis peb lub no mas tag nrho yog nws muaj tsib qho na, nws muaj qhov ib yog koj lub zej zog, qhov thib ob yog friend, zoo li Facebook no yom, phooj ywg, qhov thib peb yog tsev neeg, qhov thib plaub yog Hmoob li Hmoob xwb yom, ces qhov thib tsib no ces yog uas tag nrho ntiaj teb no phauj ces koj pom na yom. Ces kuv rov qab mus rau qhov thib ib no na. Ces thaum nej mus rau qhov thib ib no no ces uas lub zej zog na, ces nej nyem qhov thib ib no ces yog lub zej zog. Ces no thaum nej siv Facebook log in mus rau hauv lawm no ces qhov no ces thaum nej nyem qhov thib ib no ces nws yuav tias kom nej ntaus nej tus lab phas xib nis los yog nej tus postcode no yom rau na, es nej thiaj nkag mus rau hauv nej lub zej zog tau. Cov neeg nyob hauv nej lub zej zog hauv, nej phauj lawv thiaj pom, yog tias lawv siv peb daim app no lawv phauj koj thiaj pom na yom. Ces nej los tau ntaus nej tus lab phas xib nis rau na, ces thaum nej ntaus nej tus lab phas xib nis rau lawm no ces nej muab save lawm no ces nej thiaj siv tau qhov zej zog no na. Ces qhov zej zog ces yog nej, nim no nej phauj ces nej lub zej zog pom xwb na yom. Ces qhov uas thib ob no yog tsev neeg, qhov thib ob no yog uas phooj ywg. Qhov phooj ywg no no ces me ntsis siv ib yam li Facebook os yom. Yog qhov phooj ywg no na, ces me ntsis siv ib yam li Facebook es nim no uas koj muaj phooj ywg no ces koj cov phooj ywg phauj koj thiaj pom xwb yom. Ces qhov thib peb no ces yog tsev neeg yom. Ok, qhov tsev neeg no no ces nim no yog hais tias nim no nej phauj es nej muab nej tsev neeg tso rau hauv lawm, nej muab nej tsev neeg add mus rau hauv lawm no ces nej phauj ces nej tsev neeg pom xwb, lwm tus tsis pom li na. Ces qhov no ces yog tsev neeg nkaus xwb na yom. Ces qhov no ces uas yog tsev neeg xwb os. Ces qhov uas thib plaub no na yom, qhov thib plaub no na ces yog Hmoob na, qhov thib plaub no yog Hmoob no ces uas yog thaum nej siv Facebook log in mus rau hauv lawm no ces qhov thib plaub no no ces nej yuav tau ntaus lo ntawv tias Hmoob no zoo ib yam li lo kuv muab xawb kaum no na yom, ntaus Hmoob no na. Thaum nej nyem no ces nws tawm ib lub pob tuaj ces nej nyem no ces ib lub pob nws phaj tuaj na. Ces nws muaj qhov lub pob xawj saud no yom, lub pob xawj zoo ib yam li koj mus xawj Google xawj tej no yom, ces koj mus xawj rau ces ntaus lo lus tias Hmoob no ces Hmoob tawm tuaj ces koj nyem Hmoob ces koj muab save ces koj thiaj nkag tau rau Hmoob ces koj phauj ces Hmoob thiaj pom yom. Ces qhov uas thib plaub no ces zoo no na, yog tias koj uas tsis tau pom lo ntawv tias Hmoob no ces txhais tau tias koj tsis tau nkag mus rau hauv ces koj tau ntaus Hmoob rau na. Yog tias koj ntaus Thaib los yog ntaus lwm hom neeg lawm no ces koj mus ua lwm hom neeg lawm os. Yog tias koj xav uas kom Hmoob phauj koj pom no ces koj tau ntaus Hmoob na. Ces qhov thib tsib no ces yog uas nim no uas lub ntiaj teb na yom. Ok, lub ntiaj teb no ces nim no uas txhua txhua haiv neeg uas lawv siv peb daim app no ces lawv phauj ces koj pom na yom. Tab sis mas yog thaum koj uas mus qhov no ces tej zaum lawv yog tias koj lub teb chaws yog dab tsi no, yog koj nyob Nplog teb los koj tso tias Nplog no yom. Ces koj uas yog tias koj mus nws rub tsis tau, thaum koj siv Facebook log in mus rau nws rub tsis tau koj lub teb chaws na, ces thaum koj mus rau qhov no no ces nws yuav hais tias koj lub teb chaws yog lub teb chaws dab tsi no ces koj nyob Thaib teb ces koj tso teb chaws Thaib yom. Ces koj nyob Meskas koj tso Meskas, koj nyob Nplog koj tso Nplog no mas yom, ces koj tso no koj thiaj nkag tau rau qhov no koj thiaj pom thiab. Yog tab sis mas tej thaum uas yog nws rub tau lawm no ces qhov no tsis muaj li, koj yeej cia li pom lawm thiab os yom. Ces kuv yuav qhia me me mus rau tom qhov uas hais tias yog nej yuav siv uas nim no uas ntawv Hmoob nej yuav ua li cas no na, ces nej mus rau qhov no na yom, mus qhov setting no na yom, mus rau qhov ntawm peb lub thob log no na, kab thib ob hauv tuaj na. Ces nej nyem no no ces nej mus rau qhov uas nim no thib peb no yom, qhov thib peb no ces yog ntawv Thaib los nws yeej sau tias phas xas no, ntawv Hmoob no los nws yeej sau tias nim no uas lus, ho nim no ntawv Meskas los sau tias language no yom. Ces no uas nej nyem qhov no na, ces nim no nws mus nkag mus rau hauv no. Ces no qhov Hmoob no na, ces nej nyem lub pob no xwb no ces nej lub app no cov pob ntawd yuav pauv mus ntawv Hmoob tag lawm os yom. Tab sis mas yog cov ntawv lawv sau nyob rau hauv, phauj nyob rau hauv tej nuj xov xwm nyob no ces nws tsis pauv ntawv Hmoob, tab sis mas cov pob nej siv siv uas ntawv ces nws yuav mus pauv mus ntawv Hmoob tas na yom. Ces yog tam sim no kuv muab qhov no nyem qhov no na yom, ces uas cov pob no nws yuav yog ntawv Hmoob na, nws yuav pom ntawv Hmoob no, cov pob saum no na, nws yuav pauv ntawv Hmoob na, thiab cov no nws yuav pauv ntawv Hmoob tag los cov no na. Ces yog no no ces nws yuav Hmoob li no lawm na. Ces Nim no muaj ib co phooj ywg nim no lawv hais tias lawv kuj post tau duab no los lawv nkag rau qhov no lawv post tau duab na. Ib qho teeb meem post tau duab no na ces uas yog thaum nej download peb qhov uas app no na yom, nej download peb qhov app no nej deny tsis kam peb uas lub app no mus muab nej cov duab na yom hauv nej lub phone no ces thaum nej los siv peb daim app no ces nej post tsis tau duab vim tias nej tsis tso cai rau peb lub app no mus muab nej cov duab coj los mus post na. Ces yog tias qhov teeb meem ntawd tshwm sim nej post es nws tsis post tsis tau duab no ces nej yuav tau muab peb lub app no rov qab muab lwv tawm na yom, rov qab muab uninstall na, cov muab uninstall ces nim no koj mam rov qab uas install dua tshiab na yom, ces koj thiaj li nim no uas post tau duab na. Yog tias koj ua li ntawd yog koj post tsis tau duab thiab no ces tej zaum tim lwm yam teeb meem tuaj lawm, ces koj yuav tau uas mam hais mam nug peb tias yog vim li cas koj post tsis tau duab, koj twb muab ua li ntawd tag koj post tsis tau duab na yom. Tab sis mas thaum koj download mas txhua txhua qhov mas koj txhob deny, koj tsum allow na, koj tsum allow nws tawm ib co ntawv tuaj hais tias koj puas kam, koj puas kam no yom, ces koj tsum allow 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 no mas nim no uas koj kam kam no mas nws thiaj li uas peb lub app no thiaj li mus muab tau koj cov duab hauv koj lub phone, tso cai na, tso cai rau peb lub app no muab koj cov duab koj lub phone los mus post no mas koj thiaj post tau duab os. Ces muaj cov phooj ywg lawv tias lawv post tsis tau duab no vim tias tim qhov ntawd na yom. Ces hnub no kuv qhia me me li no rau nej nim no, yog muaj dab tsi ntau no los kuv mam ho nim no uas qhia rau nej na yom. Rau qhov no hnub no kuv cov qhia me me rau nej no xwb na, sib ntsib dua.